ei pu Inspector Geoffrey Hmunchirloin award ropui tak a dong le inzawma, lawmlutna hun sar ei lo hmang ding le inzawma, a tuka fe lohai Rengkai Bazar Vengpui hmuna fe khawm dinga ei ti ang khan, mipui a tam thei ang hung khawm ta dingin ei ngen a nih. Rengkai HYA Branch hmingin ngenna a siem angin, Pathien malsawmna donga ei Rengkhawpui tlangval ngeiin hienga hlawtlingna insang tak a dong hi ei lawmpui hle a. Mihriem hi dam laia inchawimawi hi ei thei tawpa ei thaw ding a ni ang rengin, thei tawpa hieng award ropui ei dong lawmna le inzawma mipui fe khawm dingin ei hung inngen thar a nih. Vawisun July ni 10, 2025. Pu Jeffrey Hmingchullo kan lo tuokna ding kan lo insiem sa. Hi a piengna ngei Rengkai khawpui a ni a. Hi Vengpui a ni a. Hi taka inthawkin a hnai em em a. Rengkai mipui chun kan thei tawkin kan lo insiem sa a, ama tuok dingin. Vachhunghai hi Rengkhawpui kum Authority dam an ni a. Challang tak tak hai an ni a. Ka sak hai le mi deua lo tuok kan tum a. Ama hi Rengkai chun kan sung em em a. Pui deua hung lut hi kan ditsak in kan nuom leiin program kan lo siem a ni a. Lai kan tuokna ding hi Rengkai Community Hall bul el lam bul lai a ni a. Ngai ta ding, Community Hall bul el kha a ni a. A hung hai ta ding Rengkai Rengkhawpui lai taka lo tuok kan ni a, lampui lai program a ni. Siem mek a, an lo tuok deu a, kan ei beisei. Hi val upa hai. Pu Lalrizing, val upa, Rengkai neitu. Compere Singhai, hla sak thiem. Miss Dinpui Zote. Inspector Pu Jeffrey Hmingchullo an lo tuokna dingin meeting hai hi. Nunghak le authority hai an ni a. nei ro. Hi tieng ei zar dei hlimna tieng khawm a la ropui a na. Tlangvalhai, nunghakhai, nupui papui khawm nin la hung hnai pei ro le. Hung tung ro, hung tung ro. Hi tieng Lalmalsawmhai tuol a Ngirhai khawm kha hung tung ro. Zalienphunghai tuol tienga mi khawm kha hung tung ro. Chun hi tienga ṭhunghai khawm hi pan tlang ei tiu, hung ro. Hi laia voituk hall chabi lai um am a ni. Ei community hall chabi lo chawi ei um am aw? Hall thara mi hung lal ro, hall thara, hall thara mi aw. Hall thara mi kha hung lal ro aw. Kha hall thara mi. Hall thara khan a um kha. A va mawi de aw, lawm ei um tak zet. Side mi lo pe pei ro. Khan motor hai kha mi chawl pek pei la. Hi a lampui lai nan tlar ding. Maw. Kha tienga veranda hai kha hung tlar ro le. Intlar ei tiu hin. Hung tlar ro, hung tlar ro. Hung tlar pei ro hi chena mi hai kha. Hung tlar ro, hung tlar ro. Hung nai ro le, hung nai ro. Saw ei hotuhai hnunga sawn intlar ro, intlar ro. Hung nai ro, hung nai ro. An hung tlung phei ṭep. Saw lai sawn an inlang ta. Keini chun kan hmu ta. Hung ro, nangni chun la hmu naw. Hung intlar inla chun hmu ve ta ding. Hung intlar ro, hung intlar ro. A saw va sawn hung inlang ta. Hung intlar ro. A hung zuituhai sawn va tam em em a. Hung ve ro, hung ve ro, in hmu ta ding chun. Hung pei ro le. Kha kha truck kha an tlan tlang tir ro. Maw. Truck kha please takin mi tlan tlang pek la. La hung pek ri naw ro. Vawisun chu. An hung mek a, mipuihai kha lo ngir bit ṭha mei tiu le. Mipuihai kha lo ngir pei ei ta, ei Reng khawpui sung dam tak le hrisel taka a mi hung sir pek thei hi ei lawm tak zet a nih. Reng khawpui mihai chun ei rengin ei lawm seng ei ring a. Ei hotuhai le organization hran hran um ve haiin lawm tlaka an ngai, chawimawi tlaka an ngai ni hi Reng khawpui nunghak tlangvalhaiin tum ve seng ei tiu. Chawimawi tlak ni hi a ropui a nih. Mipuihai lo ngir ei ta. Hi tieng kha hmatruoituhai kha lo ken ei ta. Hi ei pasalṭha Jeffrey chu ei Reng khawpui a hung chuong kai ta a, lawmnan kut lo be nei ti. Ei lawm tak zet a nih. Ei Reng khawpui pasalṭha mi sung um lawm tak zet. Jeffrey, kan lawm tak zet che. Dam sawt rawh. Reng khawpui mipui popoin i dam sawtna dingin ditsakna kan inhlan che. Lawm a um. Le mipui kha a ṭhung thei thei lo ṭhung nawk ta ngei ei tiu le. Tukhawm an hung tam zet zet hi. Hello, hello. Khu tieng lam kha ei la block lem el ding am a ni? Aw, hi va, Thailand veng tieng khan pan sien la, hi tiengin pakhat tlan nawk inla, ei hun ser hmang sung po chu maw. Pu Jipson kha a hriet phak chun hi va, Cemetery Road-a khan lan tlan tir phawt sien. Pasalṭha chawimawi tlak ni tum seng ei ta. Hello. Awle. Mipui ei zuk in-sizing zo thawkhat ta a. Program ṭan tum ta ngei ta. Vawisun hall-a ṭhungna ei la va lak sa vak ding. Hall-a ṭhungna la va la sa vak dingin tlangval iemani zat. Awle. Ei program zuk ṭan tum ei ta. Vawisun chawimawina ropui tak eini Hmar nauin ei hang chang hi a ropui tak zet a. Eini HYA pum huopin program an hung siem a, chu le inzawm chun ei hang thaw bawk ngei ta. Pu tieng thil, Rengkai khawpu tieng inthoka a tuokna le iengkim program kha HYA Tuithaphai Joint Headquarter hma a lak a. Hi lai Rengkhawpui hung tlung char Rengkai HYA hma ei lak a nih ti kha mipui tieng ei zuk inhriettir hmasa ni sien la. Chun vawisun ei program fe a nih. Vawisunin Pathien zarin hi lai hun hmang ding iemani zat ei zuk um ta a. Ei program hi formal taka biekin sunga ei hmang ang bek bek kha hung ni naw a ta. Program hi Rengkai HYA Rengkai Branch-in la tawp a ta. Presentation tieng panga ei fe char char nghal ding ning a ta. Chu zoa artist thiem tak tak ko bik ei nei a. Tuna India ram ta dinga hnam pasalṭha, thisena insiem dana Pathienin Hmar hnam thisena an din suok unaupa Jeffrey Hmingchullo, India rama huoisenna lawmman insang tak laia pathumna a tima um Shaurya Chakra donga a khawtuol Rengkhawpui hi lai hmuna hung chuongkaia hung lawi hi HYA General Headquarters chun lawmum a tiin an za tak zet a, inzana chibai a hmasan ama le sunghai kan hei buk ni sien la. Hieng ang award ropui hi mi naran i dong thei a ni naw a, a hlutzie a hriet phak taphawt ta ding chun ngaisang a umin, ei khuo le hnam khawm a chawisang a. Tulai taka ei ram, ei boruok inlumlet laia ding lem chun Home Ministry-a point ei score ṭha em em a nih ti hi ama zarin hi laia volunteer tam tak le ṭhalaihai tam tak aiawin Home Ministry tieng khawm Awina miss call pek a nih ti hi ei puong a nih, ei lawmna ei kut ben ei tiu. Thei ang angin, vawisun hi pre-plan taluo a um naw a. Ei hang hriet a, ṭhahnemngai a fe khawm thei thei hai, ei hei fe khawm nuk nuk a. Lungrila inlang ang angin information thei ang angin ei hei pek a, vawisun hin Pakhup OC traffic khawm ei ngenna ngai poimawin route ei hraw ding, lampui ei hraw ding hai danin a phal ni naw sien la khawm ngai poimawin ei lampui hai traffic haiin an mi hawng pek a, an chunga lawmthu ei hril bawk a. Chun eini laia law and order hi laia enkawltu OC Pu Thangpu Tonsing khawm ei fiel a, ama ngei khawm a hung a, hi lai chenin tu khan a hei inlawi kir mek a. Anni hai chunga khawm le District Administration chunga khawm lawmthu ei hril a. CRPF tieng DIG level-a khawm hi lai hung tlung hi a hranpa takin official-a information kha hei hril dingin sungkuo ta dingin inphalam a um leiin headquarter tienga inthawk khawmin ei makpa pa Haupu Karong khawm ama commandant khawm ei hril a, ṭhuoitu hotu tieng hai hrilin tu khawmin in live location hung thawn ro a ti a, CRPF tienga officer hai le a thawkpui hai khawm hi an inhman a ni chun an la hung inlang ei beisei a. Chun tu laia sipai tieng panga eini laia a lien pawl tak hi Brigadier Prashant khawm a thlalak hai mi hung thawn thei la ti a, tu khan thlalak hai ka hei lak kul a, video le still khawmin ei hei thawn a, a lawm hle a. Anni tieng khawm, Assam Rifle tieng khawmin an chawimawina le an ditsakna an la hung inhlan zawm pei ei hei ring a. Pu Jeffrey kha a ngir sawt met a hung ngai ding am ta ring a um a. Le, ei hnam ei var ta, dam laia inchawimawi ei thiem ta. Ei chawimawi tak, ei lo nghak hlau tak khawm a ni bawk a. Mitin hmu nuomna keu an phone call kha dawng rawn a. Mi phawtin ei hmu thei dan ding min ṭhung pek thei sien ti kha nia. Hi a remchanga hi min ṭhung pek a ta. Le a dawt a hang fe nawk ei ta. Ei chu ei tu ṭha Phaizawl headquarter ei ko ding a nia. Chu hma chun tu chena hun hmung hni hai chu Hmunṭha HYA branch an ni a. Chu chun Rengkai sunga Vengtlang Welfare Committee an ni a. Chu chun Pi May Rose a ni bawk a. Iemani tia mi dang hun chang nuom ei um a ni chun chu chu ngai ti bak kha lai hmuna hung report thei zing a nih. Le tun HYA Tuiṭha Phaizawl headquarter hun ei hung pek ni raw se. Le, hi hmasa takin HYA Rengkai branch le khawtlang ṭhuoitu village authority ni sien, lalhai ni sien, Rengkai mipui ni sien, an kuoma hmasa takin HYA Tuiṭha Phaizawl headquarters hmingin lawmthu kan hril a. Hieng ang hun intep tak kara hun an mi lo pek thei lei khawmin lawmthu kan hril bawk a nih. Le, ei pasalṭha Jeffrey Hmingchullo, India ram hmel hriet, India ram khawm an lar em em ti ei hriet a, ei society a bik takin Hmar ṭawng hmang hai lai hin an lar tawk naw ei ti a. Chuleiin chun ama hi vawisun a inthawkin hieng ang pasalṭha chawimawi tlak, chawimawi thei ding Hmar naua ei pieng hi lawmpuina chang hriin, ngaisangna chang hriin la ti hi HYA Tuiṭha Phaizawl headquarter chun kan nuom tak zet a. A bik takin Rengkai tieng chun chawimawina hi laiin poster hai tarin inza takin an lo thaw ta a ding a nih. Team lang ei ti. Chawimawina, Inspector Jeffrey Hmingchullo, CRPF, Shaurya Chakra Gallantry Award. Huoisenna le inpumpekna leia India ram sunga military chawimawina insang i dong hi kan sungin kan ngaisang hle che. Hma tieng peia hnam sukmawitu hung ni pei dingin HYA Tuithaphai Joint Headquarters chun ditsakna insang tak an hlan che. Secretary Zawlsiemlien, President Timothy Z Zote, HYA Tuithaphai Joint Headquarters. HYA Tuithaphai Joint Headquarters Executive Members a um umin Hmar Thangsupuon min chawi pek an ta, chu chu inbattirna nei kan ta, chun kan hun kan hmang zo a nih. Tuhin HYA Ramthar Branch a inko ding a nih a, chu hma chun thil pakhat hei puong zawk ding a um a, mi lo ngir pek sien la, Ramthar Branch kha. Thumaksan tlawm ti kan nei a. HYA Tuithaphai Joint Headquarters-in program, BECIP program, hi lai Buonliena hmangna le inzawmin, hi lai mipui lai hin lo thei loa hei hril ṭul um a, kan hril lei nei zet zawk kan nuom a. A bik takin YVA Buonlien unit haiin thei tawkin cooperation an mi lo pek a. Hi lai hmuna anni jurisdiction area program, reception program hmang ding a ni le inzawmin information ei pek a, anni kuoma lawmthu HYA Tuithaphai Joint Headquarter hmingin kan hril a. Chun inzawm tak ASP ni sien, chun a bik takin OC traffic team pang khawm ni sien, traffic in charge hai khawm ni sien, information iengkim a ṭul ang ang kha chu ei lo pek vawng a, chuong ang chun vawisun cooperation ṭha taka an mi pekna chunga sawrkar tieng nu le pa hai kuoma khawm lawmthu kan hei hril tak zet a. Chu ruol ruol chun HYA Lawm a um, an ko zawm pei ta, tuhin hmun ṭha HYA branch an ko ni raw se. Rengkai hi vengbuk dang dang um kan ni a. Vengbuk tin hi welfare-a insiem kan ni a. Vawisuna chuan. Awle. Hi Jeffrey Hmingchullo, Rengkai tlangval, India tlangval, India mipui nuoi za tel haiin Shaurya Chakra an inhlan ngat, award ropui tak an inhlan hi hlu le ropui kan tiin, vengtlang mipuihai chun kan sung, kan lawmpui bek bek a, chawimawi phu le leiin kan hriet leiin chawimawina hang nei kan ti a. Chawimawina kan nei zoa hang thlalakpuina khawm kan zuk nei met ding. Chu chu kan hun hmang dan ding ni sien la. Tuhin Jeffrey chu, Jeffrey Hmingchullo mi ngir pek sien la. Chun Thangsupa chi inhlan ding Mary, kan nunghak Mary hung suok bawk sien la. A veng puhai kan ni leiin hun kan zuk lak met ding a nih. Inhriet thiem ding kan hung ngen a nih. Tuhin a veng buk tienga ho kan hotuhai, Upa Lalhmunsang hung suok sien la, Dotinkhum Vice Chairman hung suok bawk sien la, Liensangloi hung suok bawk raw hai se. Tuhin Thangsuo Parsi, tuhin kan nunghak Mary-in inawrtirna hung nei raw se. Lawm a um. Tuhin Thangsuo ni leiin Tonlairang. Kan Vice Chairman Dotinkhumin Thangsuo puon lukawm inkawmtirna hung nei raw se. Lawm a um. Tuhin Tonlairang Welfare Chairman Upa Lalhmunsangin hun tontir raw se. Kha kha, keini vengthlang mipui popo min kan inchawimawina kan hung zo ni sien la, tuhin thlalakpuina la zuk nei kan tih. Vengthlang Welfare Committee, a veng buk neitu ni bawk a kha, an thaw ṭha khawp el, ei lungril hawng lo um phak lo. Tienlai pi le pu chawimawina indik tak an hung thaw kha. A thawtuhai Welfare Committee hai khawm ei sung tak zet cheu a nih. Tuhin mimal hun hung ni ei um a, chu chu ei ṭhuoitu ditum tak Pi Mary Rose hun la ding ang ko ve ni raw se. Tuhin mi a khawnaw ta tu pathum ei nei ta a. Chuonghai lai chun unaunu Lalruotmawi, chu zoa chun unaunu Teresa. Pasal lai chun nang hi a hmasa tak i nih a. Hieng anga Thangsuo a India ram pumpui in an ngaisang. Award hi dong hi ropui ka ti em em a. Chu chu lei chun ka mimal tak khawmin Lalpan chawimawi a nuomhai chu hieng anga thaw hlak ding a nih ti hi Lalpa thu keima hung tlung leiin mimal ni lang khawm HYA hmingin i General Headquarter in thaw ta inla khawm ka lungrila Lalpa thu kei a hung tlung leiin hi hi Thang i suo ngei a nih tiin entirna dingin Thangsuo puon hi inbattir ka tum che a. Chuleiin chun mipuihai khan mi lo sangpui inla, Hallelujah vawi thum ka vawr ding a nih. Lunginsiet takin lai hin hung ngir sien la. Le Pathien ropuina dingin a hringna mi hla pektu hmelma tam tak laia hnena changa hung inlawi hi Lalpa kuoma ropuina pek hian lang tlat leiin Pathien kuoma ropuina ka pek ding a na. Chuleiin chun Pathien ropuina dingin ei rengin ei kut chungtieng lo thaw ngei ta. Hallelujah vawi thum ei vawr ding a nih. One, two, three. Hallelujah! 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 Lalpa ropui raw se. Lalpa kut hrata a vengna che hi ropui ka ti em leiin ka ditsakna le ka lawmpuina inentirnan hi thil hi ka pek che a lawm. Le, line security guard thar hung nei nawk phut a. Tianga hung suk thawk hman ta. Lawm a um, thu lawm tak tak ei dong pei a. nei ding a nih a. Chu huna artist, main artist ding a nih ama kha. Le, ei program, Rengkai Village tieng panga ṭhuoituhai, a khuoneituhai tieng pang program ang lut ta ngai ta. Ei hun hmasa taka, eini Rengkai khuo sunga ei committee nei a lien tak, Rengkai Village Authority hai, a hmasa taka hun ditsakna ang pek ni raw se. Conductor-in hun ṭha tak a mi pek a, kum a lawm. Vawisuna ei thil tawk mek puia lawm um a. Pu Jeffrey Hmingchullo, Shaurya Chakra a dawng Rengkai mipui chun lawm tak zet an ti hi a hriet dingin kan puong hmasa ni sien la, sun le kuai khawmin an hriet dingin kan hriet ni sien la. Vawisun hin kan lawm tak zet a, hieng Chakra ropui Kan lawm e. Rengkai Village Authority a hnuoia committee dang dangin iengkhawm thaw naw inla khawm an mi kep hle hle a nih. Amiruokchu Rengkai khuo sunga organization dang dang khawma kut ruol ei nuom leiin ei hung ko pei ding a nih. A ṭhenin an mi hneng a, i mi ṭawng hmanghai chu an to ṭawk ṭawk an dawi ning a tih an ti hlak. A hun le a hmun indik taka ei zam si ngai naw, ei dawi zep naw, thai dawp hnam ei ni naw ti hi ei hmu seng. Chuleiin Inspector Sap Jeffrey fe thlengin hnam chawimawiin a um a. Chau chun naw, Rengkhawpui khawm sukvul le chawisangin a um hi ropui ei ti tak zet a nih. Chuleiin Rengkai val upa, Rengkhawpui sunga nunghak le tlangval inrawituhaiin lungril taka kan ngaituo khawmin Pu Jeffrey, Inspector Jeffrey hi chawimawi, chawisang a phu ni ti hi lungril taka kan lo nei ve ni ti suklangna le nunghak le tlangval pavanglaihai ṭhangsain Rengkhawpui sunga ṭhalaihai po po sikin vawisun hin inza le chawimawi a phu hli hli ei ni ti suklangna le tarlangnain Hmar Thangsuo puon inbat tirin insiltir kan nuom a. Chu chu Rengkai val upa, Vice Chairman le member Pu Lala le Remthang, L Remthangin Hmar Thangsuo puon hung chawi hai sien la, Rengkai nunghak tlangval aiawin inbat tirna le insiltirna hun hung hmang hai sien la, chu chun kan hun kan hmang zo a ni nghal ding a nih. Lawm a um Rengkai val upa. Tuhin Rengkai HYA branch ei inko ding a nih a. Ei tuhin Churachandpur, Assam Rifle ei Major taka hung mek a. HYA headquarter tieng ei president lo lawm lut a, program lo zuk form hak seng an ni leiin. Le lawm a um. Rengkai HYA branch-in hun ei hung lak ve ding a nih a. Rengkai HYA. Kan President le Pu Vanrutin, Pu Jeffrey Thangsuopun, Hmar Thangsuopun, min siltir phal an ta. Chu zoa, HYA hming bawkin thaw nuom ei nei nawk a, a nu le pahai khawm hi an pahnia Thangsuopun insiltir khawp ei nuom ding a nih a. A pa hi lawn harsa ti deu ding. Lawn harsa ti naw ding a ni chun chu stage tieng mi kai pek sien la. Pu Lalkhawthang, mipui khawmin ei hmu nuom ring a um a, nu le pa hi. Pu Lalkhawthang mi kai pek sien la. Chu chun a nu Auri Lara malsawmna hlawtling taka Pathienin a pek hi ei lawmpui tak zet a. A nu le pahai khawm hi thang an suo a nih ti hi ei zuk inentir nuomnain Thangsuopun ei hang siltir ve a nih. Le, HYA Rengkai branch hai lawm um ei ti tak zet a nih. Tuhin ei Rengkhawpui sunga mi tho organization dang dang hai la chu kan ko nawk pei ta. Rengkai nunghak pawl hai tuhin ko ni raw se. Chu zoa HSA Rengkai unit ei hung ko ding a nih. Tuhin Rengkai nunghak pawl hai hun ei hung pek ni raw se. A hmasan, ei conductor hun kan hei hni a, kan hni nang takin hun a mi pek leiin a chunga lawmthu kan la hei hril a nih. Vawisun hin Pu Jeffrey Hmingchullo Hmar hieng ang award ropui tak i dong hi keini Rengkai nunghak pawl hai hin kan lawmpuiin kan suong tak zet che a. Hma tieng pei khawm Rengkhawpui sukvultu le sukhmingṭhatu hung ni pei dingin kan ditsakna insang tak kan inhlan che a nih. Rengkai nunghak pawl hai ro hun tak zet a nih. Le tuta hung tlung thar Assam Rifle tienga ei hotuhai khawma hun an hung hni le hun ei pek ding a nih. May I now call the Assam Rifle to take up their time. Is really a wonderful feat and achievement, I would say. Many few of the country are really, I would say, brave, courageous to achieve this feat. There are many few Shaurya Chakras in the country, and this award is directly presented by the President of India. So I have not prepared any speech. I've been given a shocker. I've been told to say something. All that I can say that it is a proud moment for the society, proud moment for the locality and the individual as well. Thank you. Godspeed. Please keep doing good. Thank you. Jai Hind. An sap hai hi an kir nawk vak ding a ni leiin, a hmasa takin, tuta an major ni, CO ni khawm ka hriet naw. Chu lawmthu hril ka hei nuom a. I would like to say a few words, like I'm full of gratitude today. I cannot express, like, how much I'm thank to, especially to the Major Sahab. I'm very sorry that I couldn't say your name. Anyway, it's all right. Okay. So I'm really thankful, the grand reception. I'm really thankful for witness to wit. You have come to witness the grand achievement of my son. So I would like to thank from my heart is that I'm really thankful to you. So Jeffrey is my younger son among my five children, and I'm really proud of my son, Jeffrey Hmingchullo, who served for the nation and fight for the nation. So I salute my son, Jeffrey. Le lawm tak zet. Nakie an family kha hun ei hung pek nawk tho ding a nih ti kha mi lo zuk inring pek nawk hai sien la. Pu Jeffrey kha hung suk pek sien la, mana hun bak tel kan ta, kan bak tel zo a, thlalak hun a nei ka ta, kan hun kan hmang zo a nih. Kan hun kan hmang zo. Tuhin Rengkai Protection Force, RPF hai an ko ei ta. Hi zo hin pastoral prayer, pastor-in ṭawngṭai pekna hun ei hmang ding a nih. Ṭhuoitu nu le pahaiin in hung inlang biai lai hmuna in thaw ve ṭha an ti leiin kan hung ngir a nia. Hun peka kan um leiin lawmum kan ti bek bek a, RPF hmingin lawmthu kan hril a nih. Tulai hi keini hi fena tin tin veng thawng nei vawng kan ni ta leiin, a hma khan mi hlutsak le mi lawm kan hlaw a, tulai chu mi ṭi le iemani hi kan hlaw deuin kan hriet a, kan inphalam bek bek a nih. Chuleiin chun dawizep deuin kan tlan siet maw lamin hun kan hmang a nia. Vawisuna chawimawina Gallantry Award insang tak Shaurya Chakra dongtu unaupa Jeffrey, Inspector Jeffrey hi Rengkai tlawmngai pawl ei ram buoi leia tlangval tlawmngai pawl hai ta dinga ṭangkai em em a nih ti ka hril nuom a. A kipna hung ve hai sien la, poi lo dinga ngai ei ta. Ṭim bek bekin an lang naw leiin. Midang hai khawm hung suok hai sien la, chibai bukna nei ta, hun ei hmang zo nghal ding a nih. Midang hai khawm hung suok ro le. Kan hun kan hmang zo kan lawm. RPF hai lawm tak zet a nih. Anni kha. Le, Nunthlin hian emergency khawm an pangngai tak. Na hun a lu chunga kut innghatin an hmang ka tih. Pathien kuoma ṭawngṭai. Lalpa kan Pathien, mi lunginsiettu. Vawisun hin lawmhai inlawmpuina nuna kan beisei anga hun hmang theia i ṭhuoina, i ṭhangpuina kan chang hi kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril a nih. Bik takin vawisuna kan lawmna huna hin Jeffrey Hmingchullo hi Lalpa, ral rama thi el thei ngirhmuna a ngir zing lai khawmin nangin i hum a, nangin i ta a ni angin Lalpa i san tak a, hnena in changtir kha kan lawm tak zet a, i kuoma lawmthu kan hril a nih. Bik takin kan lawmna sukzuoltu chu Lalpa, Jeffrey Hmingchullo hin a testimony a hril changa, ama inchawimawi lova nang Pathien i nih, ama indamtirtu le hnena inchangtirtu ti a puong rawp lei hin Lalpa, kan lawmna sukzuola chu zan khom chu lawmum kan ti, lawmthu kan hril che. Vawisuna i hma bula kan lawmna hi a van sang lawm lawm de. Ka ngaituo suol a ni naw chun khawvel pumpui kan thlir khomin Lalpa, India ram hi ram thilthawthei, ram hrat le hmasawnhai inkhina chun khawvel pumpuia a palina lai vel hi kai ta in ka hriet a. Chu ram bunga chun hi vawisunin Rengkai tlangval Jeffrey Hmingchullo chawimawina in dawngtir el kha kan lawm tak zet el. Kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril a. Kha chen i ṭhuoina khan Lalpa kan lawm le lai zingin, vawisunin a ta dingin a tharin i lunginsietna kan ngen nawk a nih. Service hunhai khom Lalpa a la nei ding a na. Chuonga khom chun buoina harsatna nei lova, hming chul lo a ni anga Lalpa hming hi khawvel le hnuoi dit zawnga, chul el lova i dit zawnga, aw i ropuina dinga a nun le hunhai a hmang theina ding le service hai khom a sunzawm theina dingin nangin Lalpa hi pui tlat dingin i lunginsietna ka ngen a nih. Ral rama a um lai khom khan a kut pha ropui sunga Lalpa la mi umtir a nih tia, a um ta naw lai khomin i kut pha ropui sunga inthawkin Lalpa suok tawk lo dingin nangin venga ṭhuoia enkawl dingin i lunginsietna ka ngen a nih. Vawisuna hnena ropui, hratna ropui a channa, lawmthu hrilna Lalpa hi lai hmuna kan hang nei thei hi kan lawm tak zet el. A bik takin Jeffrey ta ding hin i lunginsietna le i thilthawtheina hma tienga a nuna kalchawina kan hni pek a nih. Nangin i thilthawtheina ṭhuoiin ṭhangpui la, Lalpa hmabaka khom a ṭul a poimaw ang peia nangin sana ṭhuoi pei dingin i lunginsietna kan ngen pek bawk a nih. Vawisunin Lalpa a insung ta ding khomin, hnuoite le chungtienga i malsawmna Lalpa hawng pek a, aw i malsawmna tam tak vur dingin kan ngen pek a. A pa khom ni sienla hrat zo naw a, bawrsawm takin hi lai hmuna hai khom hin fung rawlhai chunin Lalpa a lawn dem dem a. Hi lai khomin lunginsiet takin Lalpa, a harsatnahai chingfel pek la, hrat taka lawn nawk theia i ropuina puong thei ding khomin a pa khom ṭhangpui dingin lunginsietna kan ngen a nih. A nu ta ding le sung le kuo ta ding khomin kan ngen thar a. Vawisuna hieng ang taka Jeffrey hlawtlingna i pek le kan lawmthuhai Lalpa, a rengin kan lawm tak zet a nih tia kan lawmthu hril zing tumin Jeffrey hringnun hma tienga a kalchawina ding ama le sungkuohai i lunginsietna kuta ṭhuoi tlata umpui zing dingin i Naupa Isu Krista hmingin i kuta lawmthu hrilin kan inhlan a nih. Hmasa takin ei Lalpa Isu Krista hi ropui tak sien la. Vawisun hin ka hril fuk ding aw, lawmthu hril ding hi tam em em a. Vawisun hin ka phur malsawmna'n mipui ni le Pathien ni le a mi hang vur ni hin ka hriet a. Kei hi ṭawngbau ka thiem naw em em a, a ieng hiem ka hril hmasa lem ding, a ieng hiem ka hril lem ding khom ka hriet naw a. A hmasa takin ka lo hriet si, mi lo hriet thiem inla, khanghai khom kha lawmthu ka hril vawng a nih ti kha mi lo hril, mi lo hre pek inla ti kha ka hang hril, ka hang fiel hmasa cheu ni sien la. A hmasa takin vawisuna hi laia Rengkai Chief Pu Zofolin kuoma lawmthu ka hang hril ni sien la. Chun Gold Headquarter HYA hai chunga khom lawmthu, nasa taka hma an mi lak pekna chungchang thaw khom lawmthu ka hang hril ni sien la. Chun HYA Headquarter ni le, chun HYA hmun dang danga branch hai chunga khom lawmthu ka hang hril a. Chun mimal chunga le nupui pawl Rengkai RPF hai le chun kuoma khom lawmthu ka hang hril ni sien la. Chun kan lawina hai kuoma khawm lawmthu ka hang hril ni sien la, ka va hmei rawn lawm deu lawmthu hril kha maw. Mipui hmaa ka voi khat nina ka na. Aw, ka hril ding ka ta. Vawisun ni hin. Kei hi ka chanchin tawi te hang hril ka ti. Kei hi tleirawl, ka tleirawl sung zo hin. Nei le nei, thei le thei ang angin, kei khawm ram danga lekha inchuk le football pet inkhawmin ka suok ve a. Hi Rengkhawpui ta ding hin iengkhawm contribution ka nei naw a, ka phu naw em em a hi naw a. Rengkhawpuiin an hang chawimawi hi. Chuleiin Lalpa zar vong a nih ti hi ka hang hril nawk a. Chun, inchuk zoin hi kei khawm sin chite ka hang nei ve a, Pathien lunginsietna zarin. Ka hun tam lem chu hi kei khawm operation field-a hmang zoin ram le hnam ta ding khawma iengkhawm kal pen thei loin hieng hin kei khawm ka hun tam lem hai chu hieng hin ka hang hmang zo a na. Vawisun nia in mi chawimawina hi ka phu naw tak zet a nih ti hi kei le kei hi ka hang inen khawmin kei nekin nangni mi hang hriet lem ni hin ka hang ring a. Tawite vawisuna ka hang hril nuom chu hnam zawng khawm hril inla, Pathien lunginsietna zar chauin interview hai ka hang nei ve a, kei khawm voi khat voi hni vel chu ei Jerusalem ngei ti maw, Zo hnathlak hai Jerusalem ṭawng ngei khawma ka hang nei a, pui rep rep khawp a, ngai hai khan chu lo hring in ta, an nasa deu khawma lo innui khawm um an ta, ei voi khat tawng ve nana. Hi taka ka zuk hril nuom tak chu eini Hmar thisen hi Pathienin mal a mi sawm a, khawlai huna khawm mipui hi chu ei va them rak rak nuna chu ei lung a sen ta hi chu Hmar thisen hi ei zam ngai naw ni ti kha hang hre thar inla ka nuom a. Chuleiin vawisun ni khawlai hmuna um inla khawm, ei dignity, ei Hmar nina hi hang chawisang thar inla ti hi ka nuom em em a. Eini Hmar tribe, Mizo community hi a thar takin nang le keia innghat a nih ti hi hang hre thar inla ti hi ka nuom a. Chun vawisuna Rengkhawpui kan lawi lutna, kan siemna, hmahang ka fakna hi vawisun ni hin chawimawi seng naw lang khawm an mi chawimawina hieng khawpa an mi dawmsangna hi ropui ka ti em em a, a thar a tharin mipui chunga a mi hmangaitu mipuihai ni le, ka unauhai, ka ruolṭhahai, ka nu le pahai, a tutuhai khawma a thar a tharin Pathien hmingin lawmthu ka hang hril ni sien la, a last taka dingin hril nuom tam hle sien la khawm ei hril zo vong thei naw ding a na. A last taka dingin hi award, hi Shaurya Chakra Award hi ka dong hi a ropui, a ropui naw ka ti naw, ka phu lo malsawmna ni. Ni sien la khawm hi neka ropui chu, a kut pha ropui chunga ka hringna mi hla pektu ei Lalpa Isu Krista hi ropui tak raw se. Chu po chu ni sien la, ka lawm e. Lawm a um. Po po ka hrilna hun ding le ka hrilna hmun ding a ni naw ti ka hriet a. Chuleiin tawi ti tlawm ti ka lawmna hei suklang ka hei nuom a. Chun, HYA Tuiṭhaphai Joint Headquarter-in a huoihawt ding ka tih. A hmalakna in vawisun ropui deuin ka naupa a hung tlung ding tuoknahai an hei neipui a. Chun khi va Bualzang sak lai khin hotel-a bu fakpuinahai an hei nei bawk a. Ka lawm em em a, vawisuna kan thil tuok hi maw, ka lawm ruol ruol hin i mei ti ding kan hmepui naw ka tih keini insunga ding chun. Ka lawm ruol ruolin kan phalamna, kan zak ka ti ding chun inzak chu ni chi si bawk lo. Kan phalam em em a, chawimawina, ditsakna, hmangaitu, chawimawina puon min hlantuhai po po, HYA branch hran hranhai laka le mi dang danghai laka kan hei hmu dam hi, keini kan sungkuo tuok ding chun kan inhmepui naw ka ti a. Ka lawm em em ruolin kan phalamna hi an sang em em a. Chun hi kan thlalak dam lai hin Rengkhawpui tuolzawl lai taka mawi em emin HYA hmalakna an mi par pek a. Hi po khawm hi hun tawk ka ti ta em em pei le. Hi chena khawm hin kan phalam taluo hi kei chu vawisun ni chen hin en khawm ka la en chieng ngam naw a, kawla hang fe khawm hi kan phalam hlak a ni chu. Ropui hi ka ti taluo a, chun hril ang khan, organization hran hran, association hran hran ei um a, eini Hmar hnam sunga khawm, a hnuhnunga hril ding ni awm taka hmasa la hei hril ka tih. Ka ti ang khan vawisun ni hin ka hril nuom po po ka hrilna hun le hmun a ni naw leiin, keini khawm kan thei ang tawkin ka naupa Gallantry Award hi lawm ve kan hei tum a. Chutaka chun organization hrang hrang le association hrang hrang Hmar Inpui a inthokin, Hmar Inpui, HYA, Tuiṭhaphai Joint Headquarter, Rengkai HYA, Val Upa, Village Authority, HWA, Rengkai Protection Force, Nunghak Pawl, ka hril pei a um am aw. Chuonghai po po hming chun special deuin, formal deuin fielna kan la hung siem ding a na. Chutaka khawm chun lunginsiet taka kan lawmna kan buotsai hi mi hung hmangpui, mi hung witness dingin vawisun hin lunginsiet takin, ngaina takin ka fiel cheu hmasa ni sien la. Chun hi zoa hin kan ina khun vawisun nia hi nisa sen hnuoia sawt takin ṭhung le ram hla taka mimal ni le organization ang le association anga Jeffrey tuoka fetuhai po po ina khun thingpui kan hei buotsai a. Tuisik thei tuihai khawm ni rawi naw, a ni el thei. Chu chu tu hin hi program zoa hin mi hung dawnpui inla ti chu mipui laka fielna ka hei siem ni sien. Awle, Rengkhawpui a inthokin, Rengkhawpui chau ni loin HYA level-a khawm ni sien la. Hieng ang chawimawina hi dawng ding chu kan ni naw a nih ka ti nih. A san chu kum 1970 vel laia kei khawm lalhai ditsakna leiin Rengkhawpuia hin khuo le tui nina ka lo nei ve a. Vawisun ni chena ka hun hmang dana hin association level-a khawm ni sien, organization level-a khawm ni sien la, Rengkhawpui ta ding amanih, ieng level-a ding khawmin kan thaw ṭha, kan contribute hi hril ding ka la hriet nawh. Chuleiin hieng lawm lawma kan phu lo chawimawina, ditsakna, hmangaitu, hmangaina petuhai po po chunga hin lungril le ti tak zetin a vel a velin lawmthu ka hei hril a. Chun, ka ti ang chun vawisun ni hin kan phu naw nih, kan hmepui naw ka ti. Mi sungkuo danga tlung ding ni sien chu hi chawimawinahai khawm hi an lo phur suok zo lem ding a nih ka ti a. Kan phur suok zo naw a, chu kawnga khawm chun thiem naw ka hei ti em em a. Chun ka naupa Jeffrey hi a huoisen ni hi a hlaw ta em em a. A naupangte ta inthokin mi neka a huoisenna khawm ka hriet nawh. Mi neka lekha thiem khawm a ni nawh. Mi neka themthiem khawm a ni nawh. Amiruokchu hmelma le an inpawmchil huna khawm maw, Lalpan a vantirkohai Pathienin hmelmahai an do thei nawna dinga Pathien humhimna banga an huna hmelmahai an do thei nawna Lalpa Pathien kha chunga hin vawisun hin ka lawmna an sang em em a. Chuleiin Pathienin ropuina po po chang vawng sien la ka ti ang khu chun a pa a ngir thei naw a, vawisun hin, ka ti ang chun kan phur suok zo naw, in mi chawimawina hi kan dawn leh thiem naw nih. zakuo infit lo deu, inhme lo deu hak ang hin ka um a ni chu maw. Ka thiem naw em em a, mipuihai in mi ditsaknahai khawm kan lo dawn let thei naw, thiem naw a ni khawma in mi hrietthiemna ka hei hni a. Chun, ṭawngṭai pektu, chun ka ti ang khan HYA branch hrang hranga mi laka inthokin chawimawina thilpek, parte, puon, chun a bikin a chengna, a piengna Vengthlang ngeia inthokin chawimawina ropui tak, chun ropui tak naw ṭawngṭai pekna Pastor Lalpeklien, chuonghai chu, chun HWAT hai kha chu association le organization hai kha chu an hming kha mal malin ka lam naw ding. A vel a velin lawmthu ka hril ni raw se. Nia, ei lo tum em em chawimawina program ei siem chu ei zuk hmang zo thaw khat a nia. Hmangaitu, mi lunginsiettu Lalpa hi kan naupa, kan unaupa Jeffrey, Lalpa, a thil thaw ropui tak leia ka lawmpuina hun ser ropui takin, a bik takin kan hnam sunga philanthropic organization HYA hmalaknain a hung tum lawmna program an lo siem. Lawm le ṭha taka i min hmang zo tir kan hrietin lawm um le ropui kan tia, hieng chen i mi ṭhuoina leiin i hming ropui inpakin tharin lawmthu kan hril che. Lawmna program hun kan hmang sunga i dit naw zawng, i ṭha ti naw zawng kan lo hril, kan lo thaw um chun lunginsiet taka mi ngaidam dingin lunginsietna tharin kan ngen che. Hi vawisuna kan lawm lut mek hi unaupa Jeffrey khawm hma tieng har taka ṭhuoi pei dingin, i ropui dingin, Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan ngen che.